أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد mes chers frères et sœurs assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes chers frères et sœurs, mashallah, suite à la demande de plusieurs personnes, aujourd'hui je tiens à vous faire un rappel dans 4 langues, à savoir le français, le soussou, le malinké et le poulard. Mashallah. Nous allons entamer, mais notre rappel du jour, c'est juste un flash rappel sur l'ethnocentrisme. Mes chers frères et sœurs, on va commencer par la parole d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Saint-Coran, innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu bayna akhwaykum. Les croyants sont les frères. Réconciliez donc entre les frères. Réconciliez donc entre vos frères. Donc, mes chers frères et sœurs, nous qui disons que nous croyons en un Dieu unique, nous qui disons que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est notre messager, sachez qu'à partir de ce verset, nous sommes des frères. Toi, le peuple croyant, il faut savoir que le malinké croyant est ton frère. Il faut savoir, toi, le malinké croyant, que le peuple croyant est ton frère, que le soussou croyant est ton frère, que le forestier croyant est ton frère. Et Allah nous dit, fa aslihu bayn akhwaykum, réconciliez entre vos frères. Il n'a pas dit de mettre le feu entre nous. Il n'a pas dit de nous haïr. Il n'a pas dit qu'on se jette des mauvais sorts. Il n'a pas dit qu'on souhaite du malheur à nos prochains. Il dit de réconcilier entre nous. Mais consciencieusement, actuellement en Guinée, quels sont ceux qui cherchent à réconcilier entre nous? Est-ce que toi, le Guinéen qui me suit là, personnellement, tu cherches à ce que tous les Guinéens soient réconciliés ou tu cherches à mettre le feu? Consciencieusement, juge-toi. Ngara kirenye, wo mato wala kade afinima mara tuinana. Mara tuinana na kam fatan gi signore ya afima. Wo ngafol altala kay mase maltala baramase wo me innamal mu'minuna ikhwa. A muslimin ngara kirmenera fa aslihu bayna akhawaykum. Wo ngara kirenye tagira fala. Altala bara maso bakay ko aya ma won ka kulu awontan musulmi bira ngar kirmana wonna ina ga mo yonde ngar kirim findiri so senan tunna itam fule fa na ga mo yonde ngar kirim findiri fule tunna itam man ke fa na ga mo yonde ngar kirim findiri man ke tunna forestier fan bi naki altala ne re a musulmi bir ngar kirim menira riya kulu musulmi nira itam fule musulmi itam so se musulmi itam man ke musulmi itam forestier musulmi altala kay qur'an ayatam bara masin awun ga kulu awun bir ngar kirmana wonna de afefa fa aslihu bayn akhwaykum won gar kirme tagira fala wo ba tesa fe wombo ta yaltala mo ya mo nan awon gar kirme tagi wara fala wo kata boyen sa nan kadu bo tagi biringa katne fe rafane biringa katne fe ranyone wona ka tesa gar kirme tagi ina fala gar kirin ibarbure ramara ina fala ngar kirin na mo won na baba kirin baba ngar kirin kan wona kan ku kirin fana mara afindi fuler ba afindi susa afindi maninke mo en fe ko ana ya na mago Qur'an aya wayen fe na ma mo en fe Robert de abar ma sori tunna mo en fe na babar mo wongar ke muslimi tunna mo en fe Qur'an aya na ma altala na ran rebirin dengane ya muslimi biri itam fule itam maninke itam kisi utana salima utana birin sun waki ke kiran sun utana birin hiyima yire kire muslimi na wora utana finir dengane amirira mbaltala tan wayan gar kirmenira awora won gar kirmiye tagira fala wona ma tese tagi won konnante ya ba won bore boyema bir nga fanna borira bir nga katne ga fanyina ma se borebe mba desila mangu annabi la lili adike ethnocentrisme sinyo yako kuma wadike wala parce que anda damina Allah masabala la Quran aya memma ala kwa nyala Quran kono ko innamal mu'minuna ikhwa ko slamal be bademal di fa aslihu bayn akhwaykum ko ali bademal temala la ben slamal be bademal di donc allo kui bademal te maninka kelendi parce que maninka lidi allo il fula fana ki bademal te fula kan sandi parce que fula lidi non ko slamal be bademal di almen bin ka fo ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambe ye karo kele le sunna wala sun karodi aye be sallam misri kele nkolo ambe wala hi yore kele wala alkabadi donc ambe bademale wandi aseke ambe nakila mfakile e ba fo ambe nakila mfakile kuma te de tunyale
e ba fo kuina kui faira ibi faira o fana bara faira do fana bara faira amba yela mandi wa hankala ban baba da mama e ba fo kuina ira do bara naira do fana bara naira amba yela mandi wa hankala ban ne na hawa ma donc ambe na kelin ambe fa kelin fa aslihu bain akhwaykum ko ay badimal temalar la ben allié freke badimal ye ben alkana miriya jula way badimal ma ikana koju ke ibadimal la aba fo ibadimal maninkate basi maninkali aba fo ibadimal fulate ba ma fulali di almo min be ka fo ko slaman aldi albe mo kele aldi ala bara donc ala ko kwali ibadimal temala la ben musib e julbe haray hande allu al mengal ko yerten ko fi ko ban ko yoyti fi di leddi haray anden ko wieten ethnocentrisme yani leddi dum ala ko Allah en fuɗɗorto noon o ɓurana aya ɗo Allah on dalla nen ka ɓurana makko wonandema innamal mu'minuna ihwa wo julɓe ɓen fof koɓe musidɓe fa aslihu bayni akhawaykum moƴƴine hakkude musidɓe mum ɓe julɓe en fof ko musidɓe anden wata wiide an ɓay ka pullo ko pullo on tu woni musidɗo ma wata wiide ɓay ka sosojo ko sosojo tu woni musidɗo ma wata wi ɓay ka maninkajo ko maninkajo tu ta wi kala ko ɓay ka forese ko forese tu woni musidɗo ma Allah ko dal wo julɓe en fof ko musidɓe onon fof holɓe ɓen o kalmatu wonande ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abdu rasulu on fof on woni julɓe donc ka Allah dey on fof ko musidɓe goto on fof ko on aade goto ko on woni musidɓe donc Allah on dal wo fa aslihu bayn akhwaykum moƴƴine hakkunde musidɓe mum ɓen Allah on dal naale yen waɗ bonki hakkunde musidɓe men ɓen o naali yen ukku hiite ete ɗe moƴƴa eto ɗe wela eto ɗe moƴƴine. Mes chers frères et sœurs, Allah nous dit encore dans un autre verset, il dit ya ayyuhan nasu, ô vous les êtres humains, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Nous vous avons tous créé à partir d'un homme qui est votre père Adam et d'une femme qui est votre mère Hawa. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلًا. Ainsi nous vous avons mis en des peuples, en des tribus. لِتَعَرَفُوا, afin que vous vous connaissiez. إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. Et sachez que le plus noble parmi vous, c'est celui-là qui craint Allah le plus. Allah nous fait savoir dans ce passage que nous tous, que tu sois blanc, noir, rouge, que tu sois pelle, sous malinqué ou kissi, qu'il nous a tous créés à partir d'un être humain qui est notre père Adam et à partir d'une femme qui est notre mère Hawa. Puis ensuite, il nous a mis en des peuples, en des tribus. Donc si tu te retrouves guinéen, c'est pas ton choix, c'est Allah qui l'a fait. Tu te retrouves malien, c'est pas ton choix, c'est Allah qui l'a fait. Et si toi tu es guinéen, tu te retrouves malien, l'autre se retrouve peu, l'autre se retrouve ici, sous, personne n'a choisi son ethnie. On est né, on a tous trouvé comme ça. Ça, ce ne sont que les vœux d'Allah. Nga kiringi altala bara masombaka kwana ayeko anaka wota mire inna khalaqnakum tana wodalir min zakari wa unsa kelifi khame kirmanu gine kirin na khame kirna finir baba da wana gine kinan findi nen hawara wonta mir dongo bir min rene na fringene afe waja'alnakum shu'uban wa qabaila nana ngiram bim fo do bonse anu qabila ma kono narba nan sema lita'arafu al ko bo kolon inna akramkum inda Allah mirina kan kumbo wayama mirina kan qafi samante yama te wayama ala tan way atqakum nan naga wala yara altala wa sumba ka ko anay ko bar wonna kulun ha kulun gara kiringi awon tambira awon dar kelfi mir khame kirin nun gina kirinama donc ina to mom amana fa wondo bonse nun qabila khibara to bar fi ginenna itanga mushuara bade ibari yetkanto malien itanga muna shuara ba ibari yetkanto français itanga muna shuara ba amam ibanto finir guinéen afitan fini sosi ay fini maninke ay fini fule ay fini forestier mi yo shuara ba aralu ici wombarne wonon yetata khui altala wa khoina tanara barnaki donc fisamante amunara afa o mefa inna akramku inda Allah awra kul mirina kam fisaw mirina kam fisamante amate alatan way wota yama atqakum nakanna garu ala yara mbo mu garu ala yara mirna garu ala yara am filma signore am filma ethnocentrisme go yani signore ya muluma yamago mirina kan do garu ala muluma signore ya yama pisi aldia malore mirio mama muso mariana aba ma amirinde na na tanu nan na sikirne duni mana muso mariana afa muso ma nerebi so mariana fa wona be ariana de nerebi so mo jahannama fa wona be jahannama de mbane islamanu ala ko anye fana ala qur'ana aya mero ko inna khalaqna ya ayyuhan nasu allu adama dillu inna khalaqnakum min dhakari wa unsa
konde alambra albeda ka damina kekele ni muso kelema kekele wole memba da wadi muso kele wole nena hawadi ka bambutu waja'alnakum shu'uban wa qaba'ilan ka alke bonso nun kabila di. Donc ibi yere guinéen il a choix à traiter des ibi yere malien il a choix à traiter des ibi yere sénégalais il a choix à traiter des. Donc il est guinéen fana ibi yere fula do bara yere maninka do bara yere susu do bara yere forestier mo si mo choix que quoi eto ethnie euro a été ethnie euro ala la seko le wodi quoi maintenant ala ko quoi ko be kele li ta'arafu pour ka nya nyolo in akramkum inda Allah atqakum ko anyalo ko me mo min buyani ala bara hein ko mo men ka sila ala ye dunya tero donc mo min ka sila ala ye dunya tero wole mo badi ala bara ala ma fo de ko dunya mansale mo badi ala bara ala ma fo de ko dunya londia le mo badi ala bara ala ma fo de ko dunya nafulti le mo badi ala bara ala ko le ko mo min ka sila ala nye dunya tero men ko woye mo badi ala bara mo min sila ni ala woti sinyo ya kela o mo min sila ni ala nye woti sinyo ya kela mo min sila ni ala woti sinyo ya fe musibe julbe Allah on dala ne o qur'ana ya makko wo ya ayyuhan nas wono himbe inna khalaqnakum min tagi o min zakari wa unsa morde gorko gote debbo goto on gorko ko ne baba da mon debbo ko nen hawa wa ja'alnakum shu'ban wa qaba'ila refti min wadi on kadi moftaaji sai hore maka guinéen wona shuama sai hore maka ka malien wona shua sai hore maka français wona shuaji dum wona an subi dum sai kada an guinéen ho en foko en guinéen an ka pulle odo ko soso odo ko manika odo ko forese gote men subaki ko en bawdi Allah ko Allah hidiro girdire en non o ne non inna akramkum inda Allah ande burdo mawnu donc Allah e modo akakum ko huldo Allah ka Allah kan ko burdo teddinde ko burdo hulude Allah ka adna do wo ko buru wonde ade mawdo ka makko musibbe donc hatte hulen Allah huldo non Allah goy huddo Allah hiɗa goy watta gere leɗɗi huddo Allah goy anyata ɗimmo mum finaɓe leñol goto hulɗo Allah o hiɗa yaadi hulɗo Allah o anyata goɗɗo ɓaynaɓe leñol goto hulɗo Allah o ɗoftoto Allah mo ɗoftike Allah a jogitoto ɗimmo ma wonandema ko on gotum. Mes chers frères et sœurs, Allah nous dit encore dans un autre verset, il dit wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafi alsinatakum wa alwanikum wa inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, qu'il y a parmi ces signes, lui Allah, le fait, la création des cieux et de la terre, et ensuite la diversité de vos langues. Toi tu te vois peu, toi tu es peu, l'autre est malinqué, l'autre est ici, l'autre est forestier. Ça c'est une diversité de langues, c'est Allah qui l'a fait. Et ensuite la couleur de votre peau, tu vois que vous n'avez pas les mêmes couleurs. Mais il dit faire tout ceci, que ce ne sont que des signes pour ceux-là qui réfléchissent. Ngar kirenye alta la barab so mbara ko ana ku ana ala mantunye yama ko resul firinum bori da fema ala mantunye ne ka rakaba na ko ne na fanda ngirambi wonnen ye fam galambu da bori wo mbir nan yikire nyinyi wo mbir ne ken wo mu ko yikire mfalam e to etam fula ko ifala bori so so ko ifala bori manike ko ifala bori ki si ko ifala bori forasi ko ifala atam ala na birin na bari amma anu wo mfate bende ato ita mfate bende foro bo refira bo regbili kona na biri a findir kaba na kona na mirebe nere e manyahuma mbade muslimanu ala kwanya ala qur'ana ayaro ko wa min ayatihi khalqus samawati wal ard kul to masirele wodi yani kaba na ko le wodi sankolo nin du dako waqtilafi alsinatakum kadafrali ke yani kadafrali ke pour yani ka différence la Allah kama ka kansiaman danye ka ile kan brefola do fana kan brefola ile fula kan fana do man kan fana do kis kan fola do besa kan fola do sus kan fola donc ka woki anye kwa la to masere do le yani ala kama ko de odi kwa ni amfa di banko fana ka ile be mani do fini
wufana ala kabana ko dole wodi mais ko wa inna fi zalika la ayatin liqaumin yaqiluna ko be keni kabana ko le di moli min yani mol min ya mirina wo be keni kabana ko li odi musibe julbe Allah holle ngwaya makko do kanyum kan woni tawai mande di makko din taga ngole asama wujidin elendi ba non kadi e luti dirgol den men den hiya anda hala kula odon hala soso odon hala maninka odon hala kisi wodon hala go wodon don kadi no tawa e mandeji makodi yilti kadi balli men din hiya anyi min wona e bandu goto ay da hala go mila hala ba ayyan balli men din na goto mim do rawni anyi da bawli don kadi no tawa e mandeji makko ko don fo don ko mande wonande himbe haqqila naybe. Mes chers frères et sœurs, Allah nous dit encore dans le Saint-Coran, il dit ya ayyuhal ladhina amanu la yasra qaumun min qaumin asa an yakunu khayrum minkum. Que vous les croyants, que une partie d'entre vous ne se moque pas d'une autre partie. Peut-être ceux-là que vous moquez seront plus meilleurs que vous. Voilà nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Que d'autres femmes aussi ne te moquent pas d'autres femmes. Peut-être celles auxquelles on se moque seront les plus meilleures. Altala Abraham Sombara wana ko ana wota mire ne rebar dangania. Wo groupe nde wo yama anama yo groupe ndema. Yani wonna kolombe awa sinde na mayo sinde ma anaka temunde woyo maneke maneki ne nan fama fisa de wobe ginen de fa na yo ginen de ma temunde woyo ma ginen ne maneki ne nan fama fisa de wobe. Mes chers frères et sœurs, et mbade islamanu ala kwanya ala qur'an aya mero ko la yasra qawmun min qawmi asa an yakunu khayrum minkum ko groupe do kana yele groupe do ma donc anya lo wonya ko ethnie do kana yele ethnie do ma tuma do yele la ethnie mimate al joni ethnie mimma wa be setambila alla ala bra ko musol groupe musol do fana yo groupe musol do ma tuma do al joni groupe musol mimate ala bra wa be setambila alla musibe Allah holle ngwaya mako wona ndema wota hobbe go jalu hobbe go la yasqa qaumun min qaumi asa an yakunu khayrum minkum wo wota hobbe jalu hobbe no kasa bembe jalo to non be buray on kala wo wata rewbe go kali yawo rewbe go wata be jalu rewbe go no kasa rewbe jal to bembe buray on kala. Nous allons terminer par ce hadith du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam qui nous dit ceci: kullukum li Adam wa Adam min turab la fadla al-abyad al-asad wa la al-aswad al-abyad illa bi taqwa. Que vous tous vous venez d'Adam et Adam vient de la terre. L'homme blanc n'est pas supérieur à l'homme noir, ni l'homme noir supérieur à l'homme blanc, que par la crainte d'Allah. Comprenons par là que chez Allah, celui-là qui craint Allah le plus est le meilleur. Nga kirenyi alta Allah Abraham somba aray hadith kui anere awo mbirin kelir baba adama namma wo manga kolun baba na fan kelir bendene donc fore mu fisa fire mu fisa forebe ala tan koyin an kan na garo ala yara nan fisa burebe mbade malu an kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko anye ala hadisi ko ambe boni baba adama ma wa adama min tura baba adama fana boni banku lero la fadla abiya wala aswad ala al abiya ko farfi matambi farigbe fana matambi farfi donc anya yo wala ko fula matambi soso matambi fula la fula matambi manka matambi soso manka forestier matambi fula la illa bi taqwa fo mu'min kasila ala nye musi be fami yo hadith do wala ne la do makane sallallahu alaihi wasallam woyen andu enen do fop ko baba dama yule baba dama kanyun kat donc ko lady mulla wo andem bale bura porto bale bura dane jo bura bale jo andire non do inde yo ter do wonande mo pullo bura soso bura maninka bura pullo bura forestier illa bi taqwa sina kulol Allah bura ngal ka Allah ko burdo hulde Allah musibbe mais yewtire on fay ko julbe. Mes chers frères et sœurs, je me suis adressé à vous en tant que frère musulman, pas en tant que militaire, mais en tant que frère musulman. C'est juste un flash rappel